Allahu ya Rahman ya Rahim ya Karim. Ya Allahu ya Rahman ya Rahim ya Karim. Arfa wala naam tera, kun fayakun hai kaam tera. An abi'i an jaddih, dari Ibnu Abid Dunya, dari Sayyidina Ja'far bin Muhammad, dari ayahnya, dari kakeknya radhiyallahu anhum, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, annahu qol, bahwasanya Nabi kita bersabda, ma min mu'min adakhala ala mu'min sururan illa khalaqallahu min zalika sururi malakan ya'budullaha wa yumajjiduhu wa yuwahhiduhu. Tidak ada seorang mukmin yang memasukkan kepada mukmin yang lain akan satu kegembiraan kecuali Allah Ta'ala ciptakan dari dia menggembirakan orang tadi. Sekali aja kita menggembirakan orang beriman, maka Allah Ta'ala berikan kepada orang tadi malakan. Allah Ta'ala berikan kepada malaikat, ya. Allah Ta'ala jadikan satu malaikat sekali inya menggembirakan hati orang beriman. Allah Ta'ala jadikan seorang malaikat, satu malaikat, yang malaikat itu terus menyembah Allah, memuji Allah dan mentauhidkan Allah. Fa idza saral mu'minu fi lahdihi, apabila kena orang beriman yang menyenangkan hati orang tadi sudah ada di liang lahatnya, ja'as sururu, datang kegembiraan yang kita bari tadi tuh, datang kepada alladzi adakhalahu alaihi, yang kegembiraan tadi datang menemuinya di dalam kubur, fayaqulu lahu, lalu kegembiraan tadi berkata kepada orang yang telah menggembirakan orang lain, ma ta'rifuni, apa ikam kada kenal dengan aku, ujar kegembiraan tadi. Fayaqulu, lalu orang yang ketika hidupnya menggembirakan orang itu tadi, lalu inya berkata, man anta, siapa ikam? Fayaqulu, lalu menjawab, anas sururul ladzi adkhaltani ala fulan, aku ini adalah kegembiraan yang ikam sempat dulu waktu hidup masukkan ke dalam hatinya si orang beriman ini. Ngarannya utuh, ngarannya bacok, ikam senangkan semua, menyenangkan hati orang, menggembirakan hati orang. Aku dulu tuh, anal yaum, sekarang aku hari ini, unisu wahsyatak, andai kata ikam gelisah di kuburan, hanya aku yang menghiburnya. Ikam dulu menghibur orang waktu di dunia, sekarang aku yang menghiburnya. Wa ulaqqinuka hujjatak, aku bantu ikam menjawab malaikat, aku dorong, aku bantu ikam menjawab pertanyaan malaikat. Wa usabbituka bil qaulis sabit, aku bantu ikam supaya jawaban ikam itu mantap. Wa ushhidu bika masyhadal qiyamah, dan aku saksikan dengan engkau akan tempat-tempat persaksian karena di hari kiamat. Wa usyaffi'u laka min rabbika, wa ashfa'u laka min rabbika, aku memberi syafaatnya ini dari Tuhan engkau juga, aku antarkan kepada engkau. Wa urika manzalaka minal jannah, aku bantu ikam melihat tempat ikam di dalam surga. Apa amalan orang ini? Menyenangkan hati orang yang hidup, kita senangkan hati orang.
tukang jual durian, dangari tukang jual durian. Apakah guru itu curhat? Kada anu memadahi banarai. Tukang jual durian, ya, simpololo tak ogi banyak orang Bugis berjual durian. Orang Banjar, siapapun yang berjual durian, orang Bugis ke orang Banjar ke orang Kutai ke, pokoknya siapapun orang yang berjual durian, diulah gembira orang yang nukar durian. Nah, apa cara menggembirakan orang nukar durian tadi? Ada triknya, trik kada menipu. Berapa harga durian ini? 100.000, sudah kita tetapkan 100.000. Ayo jadi sudah 100.000. Langkah pertama menggembirakan si pembeli tadi, jangan sampai durian tadi yang dijuali buruk, apalagi mantah. Dan ikam tahu ada di dalam durian itu mantah lalu ikam juali, itu menyakiti hati orang. Sebaliknya ini kena ikam gembirakan ya hati orang. Ibu, kalau ini buruk atau mantah boleh kakan kayak itu tuh, maulah tukang durian kayak itu, harus nang kayak itu berjualan. Kalau sampean tahu bahwa di dalam durian itu mantah, lalu ikam jual, itu harganya 100.000, kada seberapa untungnya, cuma ruginya itu 1 miliar 1 triliun. Karena itu akan ikam makankan ke anak ikam, duitnya itu merusak jaringan otak, merusak maulah dinding ikam supaya mendapat hidayah daripada Allah Ta'ala. Kenapa? Menyakiti hati pembeli. Uma-uma ai bangsat banaran penjual ini dasar waluh berjarak. Tapi kalau wali yang menukar, biar aja sudah, kada apa-apa. Cuma kasihan aja panginyala anak kekanakan, kasihan hendak makan jadi sedih akhirnya. Hendak babulik pulang jauh wadahnya. Di manakah wadahnya orang berjual durian tuh? Maka sudah nangka itu cara menggembirakan orang. Berdagang gembirakan orang yang membeli, walaupun kada jadi digembirakan. Apa aja, jadi pejabat bikin orang gembira yang datang. Buban ikam satpam, ini kan satpam tangan ikam, jangan ikam yang jadi kan pejabat kan harus tegas kalau dengan bawahannya. Jangan ikam nang kayak ikam yang ampun rumah. Nih aku ampun rumah, melajari ikam lah sopan dengan yang itu. Kecualinya kada sopan, pertegas, tapi jangan kasar. Lah, ingatilah kalau ada orang datang, dihormati, senyum, disenangkan hati orang yang datang. Kasihan ini jauh-jauh. Nah, kayak itu maulah. Itu tuh menyenangkan hati orang. Kada bermodal ini menyenangkan hati orang, cuma modalnya ngalih, gawiannya ngalih. Apa? Menghilangkan ego kita tuh, nah, menghilangkan nafsu dunia kita itu, hanyar kawa kita menggembirakan orang lain tadi. Kada gampangan nih. Si gembira tadi datang menghibur kita kena di hari kiamat. Jangan lagi lah berculas-culas berdagang tadi tuh. Kalau pang dianggap itu bisa untung, karena kada, silahkan. Kalau pang pian kada percaya, tapi kada ngalih juga pang mencek orang culas kan kada boleh mencari kesalahan orang. Cuma lihat ya, kalau kebetulan tahu, pasti kada bakalan sugih seumur hidup. Selesai Habib Mustafa bepada dan bukti di lapangan fakta menyatakan kada mungkin sugih. Nang kayak apa caranya supaya untung tetap aja? Kalau untung naikkan harganya kada apa-apa, asal jangan melampaui batas. Nah, dari penaikan harga itu menutupi buah yang masam, menutupi durian yang mantah, menutupi durian yang buruk. Nang kayak itu caranya. Jangan sampai yang buruk atau yang mantah yang kada layak dimakan ikam jual lawan orang. Itu mengatakan si bawa simpilolota yang mak balu kibolana, punya toko bubuhan kita, apakah Bugis, Banjar, Butun, apa segala yang berdagang-dagang, ya, berjualan samalaman. Ayo ikam tuh hak ikam, ngantuk ikam juga. Ayo ikam sungguh-sungguh nak mengumpul duit.
Cuma jangan duit aja dikumpul, pelayanan kayak apa si pembeli itu gembira. Contoh, nah di situ TV, nih TV ngaran anu kan HP nih, nonton TV-nya, nah nonton TV. Pokok itu TV kah jualan kah yang pokok? Yang pokok itu jualan TV tambahan hiburan. Kalau ada pembeli, apalagi ada anu, kan biasa toko kalau ada masuk teng tong jar masuk, nah langsung hadapi, karena ini yang pokok. Pedaringan kita, rezeki kita untuk menghadap Allah Ta'ala. Hadapi dulu pembeli. Apa pak, beli apa pak? Beli gula. Berapa gulanya? Gula 15.000. Nah ini pak, jual. Baraya gula, senyum-senyum lawan orang. Minimal kadusa merangot. Sudah? Apalagi pak? Habis sudah jar. Makasih pak ya. Selamat pak. Kayak itu caranya sudah. Nyari kambah balik di KTP situ nih kada itu ia bungol 4 juga jualan kasihan emosi lah ikam kada kasihan inya kasihan. Nah orang nukar anu sampai orang tetapinya melihat itu anu pak beli anu ya beli gula, oh beli gula anu sudah duit anu nih ambil aja gulanya lah bapandir kada apa memang ayo sudah kada bapandir unjuk aja gula anu gula duitnya diunjuk lah begitu ambil duitnya sudah langsung menghadap belum selesai transaksinya akadnya akad saya jual saya beli akad kada minimal senyum mun kada bisa akad senyum. Jangan berjualan kalau kada bisa bano, kada berberkat duitnya. Kenapa inya kada bisa senyum di itu? Satu, utamanya karena dia kada pernah mungkin belajar agama. Yang babul bai', bab jual beli menghormati orang. Kayak itu tuh. Nah kayak apa? Nah memasukkan kegembiraan dengan orang? Itu akad jual beli itu apalagi dirangutinya ya. Nah ini termasuk menyenangkan hati orang. Nah mengirim Fatihah bagi orang yang meninggal menyenangkan hati orang meninggal. Kalau senangnya kirimi Fatihah. Dengar itu Wahabi nah tak Wahabi pula mun Wahabi kada mau nih membaca doa kalau pang ikam kada percaya bubuhan Wahabi mati ikam sini aku mengirimi sampai itu insyaallah. Nah ini gawian-gawian nang kayak ini nak kadusa bapandir yang tapi tinggi tasawuf tinggi. Wajiblah kita belajar tasawuf, wajib kita belajar tasawuf, belajar makrifat, ilmu makrifat tinggi tapi parangutan ilmu makrifat tinggi tapi katujuh badusta. Kisah agama tinggi dengan orang kada tapi baik kia pak perangutan orangnya senyum kada mau ngali benar senyum itu senyum tuh sudah kita iya kada karena takaburnya itu merasa tinggi hati itu yang dilarang dalam agama kita. Cukup ujar ulama tentang akhlak tadi. Cukup kita termasuk kelompok orang takabur yang kada diketujui Tuhan kalau bakumpul nih di masjid raya nih bakumpul kita berataan nih lah bakumpul kita berataan lalu dari berataan itu ceng di sini merasa paling baik daripada yang lain maka si ini cukup aja dibilang orang takabur. Cukup aja persyaratan untuk direndam di api neraka. Ada sombong, apalagi dengan mata-matanya, dengan gerakannya. Atau gini, cukup salah satu pian merasa paling tinggi, cukup aja itu terjebak kita. Nah, yang ini nih yang kita kenapa kita disuruh tawadhu tadi supaya orang nyaman melihat muha kita, supaya orang nyaman melihat kita. Hatinya kada tersinggung.
Karena kalau sudah merasa tinggi daripada orang itu, nah menjalar ke muntung, ke mata, dan gerakan-gerakan lainnya. Karenanya merasa ngali banar tuh maulah orang senang tuh. Tambah lagi sifat pelitnya ada di dalam hatinya, bah pas banar tuh. Tambah lagi jahat sang di dalam hatinya, pas banar. Belajar agama. Maulah itu kada dipelajari, itu masuk di lingkup mana? Di ilmu tasawuf. Bubuan Wahabi ini bilang kada terdengar ilmu tasawuf itu. Bilang kalau ilmu membidaahkan orang, wah mantap banar itu. Nah tuh pian nyambati orang, kita mengatakan banar supaya jangan terjebak bubuan ikam di situ, karena kami sayang ikam sama-sama kita orang beriman, saling mengatakan watawasau bil haq watawasau bis sabr. Nah yang itu tuh. Kemudian jabru khotiri muslimin afdalu min salati fi jawfil Ka'bah. Menambal kekhawatiran orang muslim itu lebih afdol, lebih banyak pahalanya daripada sembahyang di dalam Ka'bah. Menambal kekhawatiran orang beriman. Di kita berisi anaknya belum bayar uang sekolah, ikam banyak aja duit, ngalih banar mengeluarkan, bantui ding sana, kesiannya khawatir banar abahnya nang kayak apa anakku ini kada terbayar musiahnya, kada kawa umpat ujian umat. Kita tahu, jangan pura-pura kada tahu, apa lagi nyata-nyata ding sanak datang. Iya kada mau ditolonginya, ditambah lagi nah ini aku betinggal nalah HP, nah aku perlu duit 500.000 hendak bayar sekolah. Kada ada jar dasar, kada ada ding sanaknya duit. Ayo monggo kalau kayak itu, ini duitnya ada aja, kada mau menolongi. Nah tuh walau kada mau ditolonginya ding sanaknya, ditambal ditutupi kekhawatiran saudara kita itu ding sanak saudara ada aja bantui, kada maunya antik juga gasan apa artinya aturannya kesempatan emas ini. Pada saat orang memerlukan kita datang di situ, ulahnya menangis, apalagi inya kada tahu-tahu ding sanak tadi tuh sakit, kita tahu inya kada mau ceritakan ke kita. Begitu kita datang bersembunyian atau dikirim dengan siapa, pada saat inya perlu duit kita bari 100.000 aja, umat nangisnya menerima pada 100.000 karena inya perlu hendak nukar baras hari itu kada kawa. Nukar baras cukup 100.000 itu, kada kaum bari makanan dibari 100.000, senangnya inya. Itu yang kada minta, apalagi nya minta, kasihan tolongnya pura-pura kada tahu. Tuh pahalanya lebih besar daripada orang yang sembahyang di dalam Ka'bah. Saking hebatnya orang tuh beribadah sampai sembahyang di dalam Ka'bah, ya kalah dengan orang yang menutupi akan kekhawatiran orang yang beriman, atau orang itu khawatir terhadap sesuatu yang membahayakan suaminya, lalu kita datang menghibur. Jangan justru mengacau, mengajar kayak apa lakiku ini di Jakarta sana. Walaupun kita tahu lakinya waluh bejarang di sana, jangan ditambahi kasihan kekhawatiran orang. Datangi sabar ikam lah, aku kada dikirimnya duit, aku tahu lakiku tuh kada kau melihat bebinian kawininya tuh apa-apa kanunya. Sabar aja ikam, sabar, serahkan Allah Ta'ala, banyak istighfar nangka itu bebinian naik. Jangan ikam justru orang datang lawan ikam minta pendapat, ikam habu-habui bini orang.
Atau kita laki-laki, ada laki orang datang sama laki-laki kita, bini ikam tuh udah sakada beres tuh, cerai aja nyamannya. Ikam sekali aja bertemu langsung vonis cerai. Lihati orang walaupun yang kayak apa aja benci dengan bininya, dia jodoh di tangan Tuhan. Ikam sabar, dipikirkan dulu lah, jangan langsung, kan minimal kita meremahkan. Kalau kecuali biniku tuh di depan mataku nya berzina, nah mau kada mau itu sudah, itu terserah ikam aja lagi. Aku angkat tangan, silahkan mau anak ikam cerai kayak apa, anak mempertahankan bini yang maksiat nengka itu, ayo, itu kada apa-apa. Kayak apa hukumnya, sudah, itu kada kau dimaafkan lagi, itu kada apa-apa. Aku nanya, biniku berapa kali sudah aku makan obat itu, makan apa itu hintalu angsa 3, makan apa itu minum madu bima itu sudah sari gading lagi. Giliran aku hendak ini kada tahu diri kayak apa itu. Namun kayak itu tuh kita datang, maafkan aja sudah. Ini kayak apa aja, tahan itu wasi kamu orang konfirmasi dulu dengan bini, hanya makan obatnya, ini makan obat berdahulu inya kada jadi. Nah bujur-bujur ikam sayangi bini ikam itu, orang baik tuh bini ikam, hanya itu maklun bebinian sekali-sekali aja kayak itu. Jangan ikam umpat mengompori orang, umpat berdosa ngarannya. Jangankan menghilangkan khawatir orang, itu menambahi orang khawatir. Cok banar. Ani Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna ahabbal a'mali ila Allah taala ba'dal faraid idkhul surur 'alal muslimi. Sesungguhnya amal yang paling disenangi Allah taala sesudah amal fardu, gawian yang wajib kayak sembahyang, puasa, haji, zakat, yang paling disenangi Allah apa? Idkhalus sururi 'alal muslimi, menyenangkan hati orang Islam. Wa idza kana hadza bil muslimi kaifa biwalidayhi. Amun kita menyenangkan orang muslim aja, ujar Nabi, itu paling disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita menyenangkan mama abah kita di rumah? Kita senangkan abah mama kita di rumah, jangan diulah sakit hati. Oh abah mamaku ini kalau baju kunang kayak ini inya kada ketujuh, jangan dipakai baju itu. Oh abah mamaku ini kalau model rambutku ini kada ketujuh sidin, jangan dipakai model rambut itu. Oh mama abahku menyuruh benar aku rambut gondrong, ayo bagondrong. Tapi jarang-jarang aja pang ada orang tua menyuruh anaknya bagondrong, kecuali 11-12 dengan anaknya. Ayo. Dan sekarang ini kelihatannya untuk menyenangkan hati orang tua, dominannya di duit. Minta maaf, bukan orang tua kita mata duitan. Karena dengan uang itu sidin kawa beribadah, dengan duit itu sidin kawa umroh, dengan duit itu sidin kada tapi dihina orang, duit orang tua. Dan itu memang kelihatannya ngalih kita mengeluarkan duit itu di zaman sekarang ini untuk orang tua kita, terutama minantu babinian. Dengan mintuhannya kada menyinggung lah, kada bantu laki ikam untuk memberi duit mintuhannya. Kadang-kadang si anak ini kada tahu diri, waktu inya masih kawin anom, masih SMA, dikawinkan oleh orang tuanya. Si bini, yang bininya nih mintuhannya, orang tuanya mengawinkan dengan perempuan, ada perempuan cantik lah, tapi inya anak yatim, dibantu kasihan anak yatim, kada ada yang memelihara. Biar daripada inya dipelihara di rumahku jadi anak angkat, lebih baik ku jadikan minantu. Lalu dijadikan minantu orang miskin, diangkat. Waktu itu abahnya sukses. Karena ini masih belum begawi, abahnya menjamin sampai anak 3 anaknya disekolahkan, sampai anak 3 dijaminakan bulanannya, kawin dianuakan, belum lagi seawakan mulai halus. Kalau tuh
sampai itu ganal, siapa yang mau ongkosi? Abahnya itu harus sadar kita, karena bisi anak. Kalau sudah kita bisi anak sudah tuhnya selesai. Seiring dengan berjalannya waktu, anak ini sudah bisa berusaha. Modalnya dari siapa? Dari abahnya. Muha benar. Suksesnya abahnya karena sudah tua menurun. Aset abahnya dijual, dipakai habis. Abahnya punya harga diri. Kada mau menyusahkan anak, kada mau minta balas dengan anak. Ketika abahnya dalam kondisi susah, inya kada mau minta, berhutang dengan si anak tadi, iya kada dihutanginya. Kenapa? Anaknya kada ingat. Kenapa anaknya itu? Karena minantu yang ditolong tadi pelitnya setengah mati. Hati-hati ikam lah orang-orang kayak itu. Ingati ikam dengan orang tua ikam kayak itu. Emosi lagi ya kada. Ingati lawan orang tua itu. Kalau durhaka ikam, kalau dibanting setir oleh Allah Ta'ala ikam katulahan. Kalau iman ikam dicabut oleh Allah Ta'ala. Hati dengan orang tua tuh. Orang tua ikam tulus, kada minta. Itu pun inya kada minta bahutang sidin. Kada maunya mau unjuki orang tuanya. Kada katulahan lah nangka itu. Ngali mana? Ingat itu, menyenangkan orang Islam itu aja paling disenangi Allah Ta'ala sesudah yang fardu. Bagaimana kalau kita menyenangkan ke hati kedua orang tua? Fa idza ta'arada masalan baina fi'lil rawati wa idkhalis sururi 'alal muslimi yuqaddimus sani. Andai kata ini kita hendak sembahyang ba'diyah zuhur, ini sembahyang rawatib, sembahyang sunat ba'diyah zuhur. Ada orang lah kasih jar kita tuh undangan meninggal, mobil adangi dulu jar aku datangi itu dulu. Ini karena ditunda, didahulukan menyenangkan hati orang muslim. Nih di sini keterangannya al-mutajarrur rabih, kitab atau halaman 737. Saking disuruhnya menyenangkan hati orang Islam, apalagi abah itu Tuhan kita. Ibaratnya tuh dimuliakan, diutamakan. Ada orang sukses hidupnya, orang memandang sebelah mata dengan sidin, tapi sidin hebat. Hebatnya apa? Hebatnya dengan orang tuanya, dengan mamanya. Ikam jangan keluar rumah tek tanpa ini malam minggu nih, malam kesenangan pemuda, jangan keluar rumah langsung tanpa komentar, langsung buka baju yang sudah bergosok digantung, duduk, kada ada protes dengan orang tua. Hanya datang dari rumah mamanya, nih duit bari mama diongkosi, dibari mamanya duit, buli kayak ke kantor, plek, hanyar di kantor, duduk, nelpon mamanya, bulik laginya, tanpa kada pernah melambatkan panggilan orang tua. Nangka itu ngaran menyenangkan hati orang tua. Ini kada haur menyakiti orang tua aja. Abahnya garing di antara basembilan basaudara, inya aja yang rancak kada datang. Dikio kada datang, abah nih sakit keras kada datangnya, sibuk dengan anggitnya aja. Dulu ada abahnya diberitakan sakit, abah ikam garing jar. Oh garing kah? Kayak itu aja. Inya sugih anaknya nih. Nah ini ambil duit ongkos rumah sakit abahku. Nah ini duit gasan ikam yang mongkosi lah. Ayo yang disuruh nih. Abahnya garing, barikan. Imbah tuh berita datang lagi, abah ikam meninggal. Ini sudah abahnya, ketulahan yang pertama, abahnya di anaknya di panti asuhan. Abah ikam meninggal. Oh iya kah? Nah ini aku kada kau datang. Ini ongkos pelaksanaannya nah. Bayar kipayahnya. Ongkos kuburannya dan lain-lain, apalagi ongkosnya. Nah ini semuanya duit kau aja, nilainya dengan duit. Entah apakah berapa tahun kemudian datanglah inya ke
panti asuhan, abahnya yang dipelihara bahari, almarhum abahnya. Betakun dengan penjaga, bertanya kepada penjaga panti asuhan, abah ulun bahari itu kuburannya di mana? Rupanya terpikir juga mencari kuburannya. Ujar penjaga panti asuhan, ini kan orang ini kelewatan nih sudah dengan abahnya kada tahu. Ujar penjaga panti asuhan, abah pian, abah ikam ada di belakang panti. Kebetulan tanahnya luas, kuburannya ada di belakang situ. Oh iya kah? Iya, tuh datangi di belakang situ. Bersih aja tuh kuburannya. Iya, masuk anaknya itu, kada dapat kuburan abahnya. Masa kada dapat tuh, jelas mana tuh kada ada Iya kada dapat, hibak sabat, penglihatannya sabat. Ini orang tingkat tinggi, sama orang melakukan dosa takutlah. Dan itu fakta tuh, ada orangnya berkisah. Ke Mekah kada melihat Ka'bah. Bahkan Ka'bahnya di hadapan, buta kada apa kada melihat Ka'bah. Itu sama tuh modelnya tuh. Orang tuanya disia-siakannya, abahnya. Nah kalau si anak yang seikung ini bujur-bujur dimuliakannya mama abahnya. Ujak awal, nih duit di mana ikam? Di sini kita ketemuan situ. Nah ini ambil keuntungan ikam nih, berapa ratus juta kah? Begitu nak ambil, mamanya mengiau. Sematlah aku datangi mama, ujarnya ini bisa nih, sarah aja dapat kakak ada kado itu, aku lebih berharga mamaku daripada duit beratus juta itu. Datanginya mamanya. Jadi setiap saat mamanya itu manuakan. Ada lagi orang yang pintar menyenangkan hati mamanya, itu ada di Tanggul sana. Kalau pian kada percaya, tapi kepercaya aja dah pian. Kalau pian kada percaya, ayo bisa kena ongkosi ulun, sama-sama kita berpesawat pian pang yang kada percaya. Kita datangi sidin, suruh berkisah lawan kita. Sidin sukses, mulai modal 1 juta, modal 1 juta. Asalnya sidin dari Mekah. Ada keuntungan dari Mekah. Lalunya berdagang, mungkin kada kayak apa, bikin kejutan kadang orang kada beizin lawan mamanya. Lalu inya banu tekor, sisa duitnya 1 juta kah waktu itu. Duit 1 juta itulah dipakainya ke sana kemari, bermodal sarang burung. Nang kayak apa? 1 juta modal sarang burung, sedikit-sedikitnya nukar, jual. Akhirnya bersepeda tuh, akhirnya nukar sepeda motor. Lama-lama, tapi sebelum disisa duitnya 1 juta itu bepadah dengan mamanya, ulun hendak berusaha. Iya, kurestui ujar mamanya. Lalu ia memulai usahanya itu berkat restu mamanya. Ke sana kemari, akhirnya kada lawas bisi mobil. Terus kayak apa inya dengan mamanya? Mamanya minta apa aja dipenuhinya. Pian minta apa aja mai ulun penuhi. Minta apa aja bepadah aja mai kalau ada perlu apa-apa. Bahkan bukan hanya minta, setiap mamanya bepandir nyaman jua rambutan itulah, langsung ada rambutan dianuakannya. Bagusnya rumah orang itulah diusahakan sini mulah rumah. Bagusnya mobil itulah nukarkannya mobil, kada bepadah minta lagi. Nangka itu anak paham. Akhirnya mamanya tak kajut-kajut, akhirnya mamanya kada mau lagi bepandir-pandir kalau pindah ditukarkan taros. Itu mamanya sekarang sugih benar orangnya. Bukan harta itu sebenarnya jadi untingan kita, tapi kebahagiaan batin anak tadi karena orang tuanya ridho kepada dia. Hendak tahu Allah Ta'ala ridho dengan kita? Gampang aja. Apakah Allah Ta'ala ridho lawan kita sekarang ini atau kada? Lihati mama abah kita. Kalau mama abah kita ridho lawan kita, berarti Allah Ta'ala ridho dengan kita. Karena Allah Ta'ala mempersyaratkan ridhollahi fi ridhol walidain. Ridhonya Allah Ta'ala tergantung ridho mama abah kita. Kalau mama abah kita muar, benci lawan kita gara-gara kelakuan kita. Kelakuan kita tuh apa aja? Maulah talinga sidin sakit, itu satu. Kelakuan kita maulah mata sidin tasantuk nih, mata sidin kelakuan kita kada karuan. Apalagi
yang mula silin sarik, pelitnya setengah mati kita ini. Kenapa jar pelit? Lakinya pelit berdahulu, pas didukung oleh bininya. Ada juga yang laki ini kada pelit, bininya mengancam-ancam, kuitan maka dianui, kada boleh cemburu dengan mintuha. Itu orang tuha ikam juga bakalah. Ya Allah ya Rasulullah, nang kayak kada bisi anak ni si minantu banyak bermasalah kayak itu. Dengan bintuha itu bersoal gara-gara harta anak. Padahal ikam kawin dengan anak orang itu sudah ikam terima dalam kondisi utuh. Abah mamanya melahirkan, memeliharainya, mengongkosi sampai inya jadi sarjana, begawi inya. Begitu gajian, siapa yang menerima gaji? Bini. Kalau sudah ikam syukuri itu, inya hanya membantu abah mamanya. Kenapa ikam larang minantuai? Ini umum lah, ulun kada menyinggung bebinian yang ada di situ, kada. Itu umum. Baik-baik lawan mintuha. Pian pangguru, kalau kita insya Allah baik aja dengan mintuha, baik. Mintuha pian berapa? Rata-rata kan mintuha yang ada di masjid ini kan 2 mintuhanya. Ya kalau pian mintuha orang berapa orang mintuha pian? 2. Kalau mintuha laki dengan mintuha bini, ya kalau dikira 2 tuh 2 bininya. Kalau ulun kan 8 mintuha, 8 sebab 2 4 kalau tuh ditambah yang paling hujung mintuha ulun 4 bininya, berarti 14 mintuha ulun. 8 11 mintuha, banyak mintuha. Hendak lagi menambah mintuha. Kalau ada orang takutan lawan aku jar kada wani kawin. Kenapa ujar kawalan? Aku kada wani kawin, aku fobia dengan mintuha. Aku melihati ada minantu dipukuli mintuha, jadi di situ aku setiap melihat orang bermintuha tuh takutan. Setiap aku hendak kawin kutunda. Kenapa kutunda kada jadi kawin? Karena aku takutan dengan mintuha, aku fobia. Jadi aku kada mau kawin gara-gara orang ini takutan dengan mintuha. Lalu inya kada mau kawin. Nah, kayak apa caranya solusinya? Orang yang kada mau kawin gara-gara takutan dengan mintuha. Siapa bisa menjawab? Nah, kayak apa caranya supaya inya bisa kawin? Supaya rasa takutnya dengan mintuha itu hilang. Supaya inya mau kawin. Alasan takutan dengan mintuha. Caranya kawinakan inya, cari calon bininya itu anak yatim piatu yang kada bisi mama abah. Berarti kan kita kada bisi mintuha, anak yatim piatu cari kawinakan dengan di situ. Saya kira ini dulu, mudah-mudahan kita bisa pandai memasukkan kegembiraan kepada orang muslim, terutama kepada mama abah, saudara kita, tetangga kita. Ini salah satu bagian ibadah sosial. Yang ibadah ini ngalih jua kalau kita kadang melumpuhkan hawa nafsu kita yang hendak menang sendiri. Minta maaf, minta redho. Hadanallahu wa ikum jama'in. Mari kita